Peratis della vita eterna Il tuo perdono Per sempre Eterno Per fede Per grazia Attraverso la fede Lo ricevo da te Per tutta l'eternità Non mi abbandonerai mai Grazie papà Amen E voglio chiudere con questo Ho sentito nel mio cuore Che c'è qualcuno che non parla italiano Quindi scusatemi per un momento For you that don't understand Italian I want to say to you You are forgiven You are loved You are held by the Father Who is longing for you to come home And if you can hear me today I want to say to you This is the Gospel Receive your forgiveness Receive your love Receive the mercy of God And the blessing And the forgiveness Of the Father Who loves you Ragazzi ricordatevi Siete immensamente amati Ed eternamente perdonati Che Dio vi benedica I want to say to you Grazie a tutti